Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Тілге чарыдылған че фестиваль-марығлар аймах синде иртірілчелер. А литература чарыдылған мындағ пастағы фестиваль Казаньда ирт парды, я. Хайдағ ол пӧгіннең иртірілген паза хайдағ хазналардаң, регионнардаң анда кізілер араластылар? Сынап таа, пістің республикаға араласарға килісті андағ чапсых паза наа мероприятиеде. Аның пӧгіні, чоохтирға кирек, сағамғы туста пу чииттерні таныстырарға кирек литературалардаң, пос ла литературазынаң нимес, паза Россияда чуртапчатхан чоннардаң, паза орыс писательлернің тоже произведениелерінең таныстырып, и писательлернең таныстырарға кирек. Паза оларны кӧніктірерге кирек хығырарға классиканы, интернетте пастыра нимес, а піди тудып ол литератураны, произведениелерні хығырып, кӧніктірерге паза пос литератураларына хынарға, вот оларның андағ пӧгін турғысханнар. Ну, паза оларды профессиональный, конечно, ориентация оңдайынаң, я, хайдар кірерге, хайди, олардың, ол иртірген аны Казанский федеральный университет, олардың постарының пӧгіні, чахсы ӱгренҷілерні постарынзар алып аларға, анзы ол пасха пӧгін полған, я. Чоохтирға кирек, пістің араласхан пу фестивальда, ниме, 130 азыра олған, оларның аразында ӱгренҷілер 10-11 класстың, паза студенттер, 11 национальный республикадаң, паза тӧрт хазнаның, СНГ-ның килгеннер олғаннар. Чоохтирға кирек, уғаа морсымнығ ирткен, чахсы удурлааннар, ниме чапсытхан пісті. Анда пу, ниме, Казанский федеральный университетте кірзең, прай піди чоохтасчатханнар татар тілінең. Анзы уғаа чапсых пілдірген піске. Хакасиядаң че андар читі кізі чӧрген, кемнер олар паза таллағ че тоғызы хайди апарылған? Конкурс хоостыра полған пастағызы иртірерге студенттернің аразында научный статья поларға кирек полған, пазарға олғаннар. А ол ӱгренҷілер 10-11 класстың пазарға кирек полғаннар эссе. Ол эссе, олардың направлениелері аймах пасха полған. Олғаннардың эссезінде кӧзідерге кирек полған, нинҷе-нинҷе тема пиріл парған, пазарға кирек полған орыс литературазының писательлерінің произведениелері национальный театрларда кӧзітчеткені. Литератураға хынғанын кӧзідерге кирек, пос литературазына. Эссе, научный статьяларда палғалыс тӱрк тіллерінің, ниме, палғалыстарын, литератураның палғалызын, фольклорның палғалызын кӧзідерге кирек полған студенттерге. Иди піс араласхан пістің региональный турда 34 ӱгренҷі, 10-11 класстағы, паза 22 студент. Таллап алғаннар жюри, оларның аразында читі кізі. Чиңісчілер пол парған пістің Кутукова Алина, Калининдегі ортымах школаның ӱгренҷізі, Миндибекова Кристина, Хакас национальный гимназияның ӱгренҷізі, Пыдырахтағы школаның ӱгренҷізі Такаякова Есения и, ой, ниме, Чоғархы Асхыстағы школаның ӱгренҷізі Бурнакова Алина. Вот ол тӧрт ӱгренҷі. Студенттернің аразында паза магистранттар чӧргеннер. Кулумаева Карина, Сагатаева Елена, паза кем, Манчилаева Наталья чӧрген. Ол сағамғы туста гимназия тоғынча, магистратурада ӱгренче. Хазан тадар чирінде позын иң чахсы кӧзідібіскен Алина Кутукова, я, ол пу читі кізі аразынаң дипломант атха турысхан. Амды аның алнында хайдағ чоллар азылча? Но мында мин сағынчам, кірген олғаннарға Хазан университедінзер кірерге, ол Приволжский институт, ниме, филологии паза межкультурной коммуникациязар кірерге, мин сағынчам, ол балаларға хоза кірчеткен олғаннарға ол, мин сағынчам, туза полар. Но пістің кафедразар кірчетсе, идӧк, мин сағынчам, ол саналар. Пу олғаннарның. Ну, мыннаң ары че пу литература фестивалі узарадылар ба, хайдағ пӧгіннер турғызылды? Олар чоохтанар, узарадарға сағынчалар, но мында чоох парғанда, пу махтирға сағынчам, пу Хазан федеральный университеті, что олар 2016 чылда ідӧк Россия синінде тӧстеп алғаннар мындағ олимпиада тӧреен тіллернің, Россия чонның тӧреен тіллернің олғаннарның аразында олимпиада полған. Анаң ол тохтап парған, олар ам 18 чылда андағ фестиваль тӧстеп алғаннар литературалардаңар. А мин хығырғам мында Госдумада, что ӱзӱрілген пу тӧреен тіллерні хайди харлығ халарға Россия чуртапчатхан чоннарның. Анда пазылығ, что пу Россия синінде иртірілген олимпиаданы кирерге пу олимпиадаларның санына, хайзы пирче оңдай, пасха университеттерзер кірчетсе, олғаннарға хоза баллар хозылған. Аннаңар сағынчам, мин пу чуртасха кирілзе, уғаа ӱгренҷілерге уғаа туза поларҷых. Пу, ниме, фестивальны чоохтаза, нимезі туза, иң пастағызын, полған на олған парғанда позының тілінең чоохтанған. И искеннер пістің тілні, хайдағ хакас тілі пар, ол тӱрк тіллерінің аразында. Ікінҷізі, олғаннар айланғанда, олар постары аннартын киліп, хайди чоннар постарының, татарлар пос тілін хайди кӧдір парчатханын кӧріп, мында киліп, олар постарының кӧңнілерін алыс парған. Мин сағынчам, олар пос тілінең чоохтанарға амды чииттер аразында андағ тоғыс апарарлар. А республика синінде че олимпиадалар ам даа читкелек, олар наа чыл соонаң на пасталарлар, а муниципальный синнерде ол тоғыс иділ парды, я? Сынап таа пӱӱн таныхтаза, пістің пу кибірге кір парған региональный олимпиада, ол аның адын алып чӧрче, Михаил Иванович Боргояковтың адын піс 2 чыл уже пир салдыбыс. Анда пӱӱл піс аны тың тыыдыбысхабыс. Школа синінде араласханнар 2500 чағын олған. Ол уғаа ікі хати кӧп пол парған, тіг паза чыллардаң теңнестіргенде. 1800 азыра олған. Уғаа ол морсымнығ, мин сағынчам, и пастағызын иртіргебіс піс тӧртінҷі класстарның аразында идӧк араласханнар. Оларны кӧніктірерге кирек, хайди марығларда, олимпиадаларда араласарға, паза хакас тіліне тартылғаннар, а улуғлары наукаға тартылғаннар тіп. Аннаңар муниципальный этапта кӧбі арах пала пол парған. Ікінҷі чылы піс аны иртірчебіс. Тіл пілбинчеткен олғаннарға 9 класста ікі подгруппа пістің пар. Оларны піс пӱӱл идӧк узаратчабыс. Аннаңар пістің февраль айда ам иртер пістің тӧгінҷі этап олимпиаданың. Мин сағынчам, олғаннар турғызарлар, кем пістің чылдаң араласчалар, и пілчебіс уже хайдағ школалардаң мында кӱстіг ӱгренҷілер килчеткенін, сағынчабыс. Наа чыл алнында ӱгредіг министерствозының тоғынҷылары кибірліг кічіг аалларда пол парыпчалар. Пу наада че хайдар чӧр килдіңер? Сынап таа пістің наа чыл сай піс чӧрчебіс, пістің министерствоның пар палғалыстығ ааллар кічіг, хайзыларын пістің тіпчелер, ниме, пир салғаннар. Асхыс аймағында пістің тӧрт аал, Аев аалы, паза станция Казановскай, Лиморово, паза Ылырсы. Ол тӧрт, піс полдыбыс ам ол прай аалларда, Ылырсының палаларын ағылғабыс Илиморовозар, оларға улуғ ӱлӱкӱн иртіргебіс. Чоохтирға кирек, пӱӱл пастағызына піс пу ӱр школаларны, Чоғархы Асхыстағы ӱгретчілер, паза Ӱс-Чулдағы ӱгретчілер тимнееннер ойын олғаннарға, чтобы, ниме, хайди, иртіргебіс хакас паза орыс тілінең пастағызына. Уғаа чӧпсінгеннер олғаннар, что піс Илиморовтағыларға ол саңай ла тадар тілі пілчеткен олғаннарға, я, ниме, орыс паза хакас тілінең, и станция Казановскайда анда саңай піди тадар палалары, но хакас тілінең ойын пілчеткен палалар. Мин сағынчам, иди школаларда иртірген ползалар прай мероприятиелерні и орыс, и хакас тілінең, мин сағынчам, палаларны кӧніктірерге хакас тіліне, что ол чуртапча ол хакас тілі, мин хайди тирге, ол табырах палаларны тілге кӧніктірерге полызығ поларҷых. Пістің программа хоостыра піс тігі чыл иртірге, ой, 16 чылда иртіргебіс идӧк марығлар, ол кічіг школалар аразында, олар пӱӱл сыйыхтар алғаннар ол школаларның марығ соонаң. Алғызым читірерге сағынчам піди сыйыхтар РЦДО-ға, пістің Республиканский центр дополнительного, олар чылдаң мындағ геройлар полча оларның, хайзылары наа чылда уғаа хынығ ойыннар иртірчелер, кем, ниме, ӱгренҷілерге и сыйыхтар апарчалар. Мин сағынчам, уғаа чахсы, и кізінің, чӧрзең, как будто чағын уже пол парғаннар кізі, и пос, хайди, пос кізілеріне тӧӧйлер. Прайзы таныстар, харах кӧзіне ӧсчелер ол палалар. Пастағы класста полғаннар, анаң кӧрчезің уже, уже улуғ класстарда Чоғархы Асхыстаң килгеннер, я. Харах кӧзіне ӧсчелер, ӧріністіг, как будто синің палаларыңны чіли ӧсчеткенге тӧӧй. Иң халғанҷызында, Анна Антоновна, сірернің че пістің чоныбысха Наа чылға алғыстарың хайдағ чыл ползын оларға? Аарлығ чир-суғҷыларым, чарыдыңар сірерні чағдапчатхан Наа чылнаң, килчеткен чыл сірерге прайзына сағынған сағыстарыңны толдырарға хайди удура парзын. Ол сосха чылы тіпчелер, чахсы чыл полар, аннаңар мин сағынчам, сӧбірелерің дее прайзы хазых ползын, сағынған сағыстарың толзын, пастарың тӱзірбеңер, кӧңнілерің чахсы ползын, кізі кӧңні чахсы полза, чуртас идӧк позы оңдайынҷа парча. Аха. Анна Антоновна, піс сірерге ідӧк килер чылда кӧп чахсы ниме алғапчабыс, тӱзімніг паза оңнығ чыл ползын, алғыс ползын килгеніңер ӱчӱн, Наа чылнаң алғыстапчабыс. Наталья Михайловна, сірер тоже идӧк Наа чылнаң, хазых чыл ползын, таланнығ чыл ползын.